Off ba? Off nga. Ay gago natapon. Ay Ay Ina niyo, natapon. Awit. nalilito ako. Awit talaga lang. Yung kayo dyan, Tal. Grabe, sasikip ng kalaban. Agay. Gago, sorry agad ah. Gago parang ang lag. Aray ko. Catwalk, sidewalk. Gago, HM. Kaliwa HM. Sidewalk tayo. ES. Kato ka tatal. Kaliwa, last. Sidewalk. Tas S na. Tumaha. Angat na. Tapes ah. Tas Ingat, LA. LA, LA pa umaangat. Winter umaangat. Mayos. Umaangat. Hindi yung LA umaangat. Ayun, may taas LA. Dalawang LA tol. May kato kanina. Stage na, stage. LA. Pawin eh. Forward na. Go. Tama, tol. First game ko din talaga to. First game ko nga, walang FFA. Rec. Bakit din? Ikaw ako. Ang lag. Patay. LB marami. Dalawa Nasaan kagad. tatay mo? HM pa. Sino yan? Kompleto kayo di yan? Sidewalk. Bahay na. HM pa? Dalawa. Dalawang Dalawang Gitna, bahay. kanan. Patay. Nice one for Dalawang house ah. walk ka. Mid, door mid. Door mid. Gago. Wait lang. Bares. House pa. Nice one. Oh, door. Mawit na. Barag ko yata. Dobi, sure, Dobi. Dead. Nice one. Missing. Ay, di si Kuya Gary yan, Ken. Tignan mo yung ping. Di naman ganyan ping ni Gary. Hindi natin tumawid. Anong char mo? House. Taro, Pangit si Kuya Gago. Ay, Di talaga 42 ping niya kasi nasa US siya. Nakataro. Taas ng ping ko. gaba. Si Kuya Drew talaga yun, no? Gago, nasa Pinas ba siya? Oo. Alam mo na yan. Alam mo yan. Yung B-side tol, yung B-side. Diretso yan tol, gago. Talk side siya, no? Ay, bade. Kato. Tinuro niya yan tol. Easy. Ay niya na. Sa HM kaliwa. Ay, kaliwa. Water na. It's Kaliwa water. Ikaw, wala ko drampa. Sino to nag-use? Dalawa LA, forward. Water is na. ES pa. Third punter. Catwalk isa, catwalk. Sa akin eh. Ah? May third kanina eh. Patay. Patay Oh, ka, water ata. Water. Gabi ako tol. Tinamaan ko to baka biyawas na. Bilang, sino to? Tulong tayo isa. Si Rico. Nagdagan lang. Wala kang pala pasok doon. Uy, may nag-smoke. Di ka nga nagre-reply eh. Sabado 100 na nga talaga. kita eh. Ay, na mo. Wala pa yung isa. Hindi, walang ngaylitan. So, house, madami. May safe, may ano? Wala aking person din. Talo na. May spray na. Talo. Bina, kulangot. Talunan pa to lang. Madami house. Uy, gago. Bubon. House out. Alam mo. House pa. O, talunan lasin. C4 house ata, check nyo na lang. Ay, hangid oh. Ay, may Yes, dami. tsaka dalawa yan, mid, dalawa. Likod rampa isa, likod rampa. Ano, sidewalk. Mapapatay mo, Perd. Okay, Sidewalk. LB na ako. Sidewalk. Twenty Sidewalk pa din. Patay. Patay. HM, last scene. Sa ata. Nice daw ata. Makaras Lasing na. na. Wala ba C4B? Wala, di ko na-check. Ay, Sa party eh. HM Uy! lang. Gago! Naglag ako! HM! HM. Paali lasin. Bang. HM lang.
Feel ko C4 RTA. B. RTA. Bakit? RTA. Wala ka na. Pabalik ka na. Guys, Oh, wait. Ang hindi nagtatawa, no? Lupit mo. Feel ko C4B baga. Kaya andun pa rin yun. Gusto kasi kasi mo ko ano. Anong, Mogay, anti-flash mo. Balik ka mo. Sila. Garix. Kasi yata ako. Frame lang. Aircon, aircon, Oh, aircon. ginagawa nun. Patay aircon. Oh. Gagi Isa pa lumalapit. HM, isa pa HM, isa pa HM. Frame, isa frame. Talunan. Talunan HM kanan. Sidok. Kaliwa HM. Sidok ah. Frame pa. Uy, 1 HP limit drop pa. Yes. Piso. Yes. House na to. Ay, rampa to. Isa pa, House piso na. pa. Piso last. Kato. Oh, ng mga tao. LB na ata. Article C4 LB. ka. Uy, kagutalunan, ang bilis. C4 LB. LB slide. Di man piso. Iba yun, iba yung Iba na patay na ni Hedro. Buti na lang tumama ako. Yung bawas, frame. Yung puro sniper. Yung B. B. Bahay na. Bina talaga. Bahay na. Backing. Okay, walang smoke yan. Di naman makakatawa. Bakit dami talaga natin nakaputok. Oh, win na. Stage. Girls. Kanan tarog. Tagal mag-elin. Hindi kaya din, tol. Ako na Ako na lang. Ako din. Frame. Kawawi yung B. Di pinapansin man niya. Sorry. Pwede talaga labas yung... Marami team. Hindi ko ako. Sapa. Uy, ako kayo tulog. Sapay. Flashing. Siw. Tangina hindi tumatama yung kopampo. Water. Water pa. Water. Bulog siya gago. Bulag din ako. Pangit. sino si Jessa dyan, tol? Wala ata. Wala din si Aegis. Hindi yung radio sa... Dalawa. Nakasilip sa may, ano, Eli pa. Mas Oo, dalawa. ito sa Dalawa. pala. House na talaga. Push na. Uy, mid. Dormit na tol, dormit. Gago, piso. Babares. Babares. 44 ko rin. So, po. To LA. Dorby. Oo, LA pa tol. Forward na slopan. Pangit ang mapa tol. Nakido agad. Agad Kaso tama. na kayo gawa agad. Paano nga nung ES kung meron? Ikaw na. Frame pa. Tagal naman. Talunan. Sidok. Talunan pa, naka-sniper. Umakyat sa duk. Rico. Ikaw bumaril? Hindi, tinamaan ako. Siyempre. Meron. Kanan. Nice cut. Tangin. Pero tayo pa tayo. LB. Backing yung LB. Ayun mo ko ba? 11 ako. HM lang nila. Patay. Sorry. Piso. Talunan piso. Double H. Ares talunan piso. Ito, tol. Madali. Maglalag ako to. Ingat, tol.
Sidewalk na tol. Biyata. Biyata. Sige, dito ako. Ito, bumaba water. Oh. May sidewalk pa, may sidewalk pa. Nice na. May flash Meron ka, na, water. Okay, Ay, meron. ay. Flash ko. Okay. Flashing. Yung S nyo, yung S Uy, nyo. marami eh. Elena, Tatlo Elena. na. S nyo, mid ang pag ako. Sa paili pa. Bumulagaw, Ay, bumulagaw, bumulagaw. Bulagin, bulagin, Mid bulagin. mid LA. Ter. Naka-sniper, tol. Oo. Nigaw, Ay, nigaw. Elena, mukha mo. Winter. Yes. 5-7-7. Lagi may nagsa-sidewalk tol ah. Francho. Ingat B, ingat mo. May dalawa tol. Noel. Duha. Patar na. Sa pa, door mid, likod. Sidewalk. Safe zone. Ito, bumulag. Oh, Sidewalk pa rito, sidewalk. Dalawa, papasok na ta. Kato. May frame pa, may frame. Water pa. Mes na tol. Dalawa Alam. wata na. Frame 1. Patay water. Water pa. House, Water house, cut off. House Ken, house. Pasok na. Pumasok. Tatlo. Tatlong bahay. Tutu. Patay pa May naman. chem. Pasok na. Dalawa pa house. Kaliwa mo pa. Capotation. HM. Oh, isang house. Kaliwa pa. HM last eh. Patay. Yes, patay. Yo, tumatama to. Oo, ilong yun tol. Yabang Enter niya na lang tayo. Enter. Line up na lang. HM kanan. Kami hatabi. HM kanan lang. Iso, katok. Tatlo katok, tol. Huwag na ko katok. Water ka. Patay HM. Tangay na. Basag ko yung mga nasa katok. Mid, door mid, dalawa. Dalawa, tatlo door mid ah. Umatras. Teresa. Ang inulak. Door. Forward, Tatlo. forward. Backing. Diba? Pakatwalk. Ano lang yan. Forward yan. Promise, Kael. Babalik yan. Patay low. Patay. LA. Isa pa mid. Isa pa mid. LA. LA, 77. Dorby. 77. Dalawa LA. Tempo naman ng dalawa. Palas, para di mahirapan. Kuya. Tama, Towis. Patay, coach. Baka mag-antol eh. Di ah. Patay isang HM tol. Yes na. Patay yes. Tumawid. Patay. Patay. Dalawa pa, talunan pa. Catwalk, Talunan, side. catwalk. Patay catwalk. Side, patay. Talunan pa. Frame. Ay, sidewalk. Likod Ramp, rampa. Likod rampa. Bangkay pa rin forward. 66 rampa. 66 rampa. Nice one. Rampa 66. Patay. Nice one. Here. LA, kukunin ah. Oh, wag natin bigyan. Stage. LA. Pa-flash BS. ako talaga. BS. May BS ah. BS ah. May BS tol, BS. Mag-back. Oh, BS. Patan nyo nga stage, tol. Toilet lang. Dami natin LA. Tulong na lang. Metal. Uy, dalawa BS. Sa pa BS. Patay. Pwede Dami, ata dami, tol. dami. Okay, nice. Nagdan. Agdan. Ito pa, Eli ako tol. Baka may Patay, Eli. agdan, tol. Ako na magsusunod mas dito. Pig ka na dun, te. Baka may Eli na eh. Oh, ba may LA na. Baka nakaiigat na si Andy. S. Ang timing. Diba tol, timing agdan, yan. POC. LA. Agdan oh. LA tol. Agdan tol. Patay yan. Nagdan, slope. Galing ko Ano kaling mo ba ito timing ah? Galing ako umilag.
Patan Flash mga ako. bird, pakatok ako bird. Okay. Ulo! Nasmoke ka yung mid. Ikaw na mag-sorry. Gago may smoke. Kaya Kaya ano daw? Ako tawag, sorry. Ang puti. Ugo! Nakatago sa ano, house. Saan banda? Yung sa welcome. Hagdan. Nag-house. Pumasok house yung... Malapit yan. This one. Isa pa bird, isa pa bird. Yan. Isa pa bird. Sana Ay, wasa. gago, yes Uy, na metal, lang. metal. Issue na natin. Sorry, Kaliwa, boy. kaliwa. Issue na natin. Nag-game Kaliwa. kasi yung Oh, yan. cellphone ko. Pailante. Nakadala Kaliwa ko. yun. Dol, Uy, issue na kaliwa natin. lang. Nag-report ako ah. Laste. Ay, ES na, Eli ES. na ata tol. Baka Eli na. sayang. Isa pa bird. Ang ina Nagdan, ka. nagdan. Metal na. Bridge. Metal ka. Baka. Kaliwa. Bumaba. Dalawang bridge, tol. Kaliwa Katok lang. tayo tol. Kunin natin katok ban. Nakaretret ka ba? Sige, mag-rat-rat ako. Katok tayo. Katok kami, tas pamid. Sayang. Recharge. Bird, BS na lang. BS ka na lang muna, Bird. Sige. Yung dyan sa talunan. Baka to kami, tas kunin namin. Baka mag-waramid ah. May kumamid. Babae, May out, may babae. out. Ah, wala yun. Walang Magbabakit. BS tol, walang naitang BS. Yeah. Ares baba lang. Baba, Ars, baba. BS meron ah. Ares Baba, baba. Wala nag-LA. Ano ko mo eh. Nag-mid kayo lahat. Patay. Isa pa. Uy, BS to! Uy, ko ginulo, BS. BS lang, BS lang, BS lang. Kung ano, tuto ko sa dormid. Okay. Vital, walang bala. Isa pa, isa pa. Si Babae, 3. sige. Rampa Bulag. dalawa, rampa dalawa. Tatlo. Uy, mid. Piso? Ang dami ka. Piso yung hansyo? Highlight talaga kulang dyan. Is talaga need natin kunin. Tatlo mid ah. Piso hansyo, Bog. Clutch nga, isa lang. Oo nga. Ginagawa mo kahapon eh. Pag naka-show ko, ubalin ko. Pilipino na. BS tol, Uy, BS. niraratol ako. Yun gusto ko. Uy ba ako? Itang ina yun. Niraratol ako. Next one. Keyboard tol ah. Ida-drag. Uy! Itong ina mo, BS. SSS tol. Wala. BS lang. Taas lang. Patan mo kami. Ah, BS lang. Papakatok Walang ako, nasa tol. SBS lang talaga. Metal. Metal? Wait lang ba? Busog ako, Ars, baba. Ay, slow Bulag ako, Stage, bulag stage. ako. Tara, stage. Ay, pinapasok ka winter. Ay, Patay. metal pa. 55, kaliwa lang yan. 55 ko. Sobog. Uy! Ano yun? Mid. Patay. Metal. Ayaw talaga yung trajectory. Tagal White lumabas. grenade na yan. Malayo ako, Ellie. Ay, Ellie ah. Sasama ko, Ellie. Walang nag-mid tol, naghati. D tapos A. Kinuha ko. Madami ka ako. Ayun na mo. Sakin ko. LA. Hindi ko napatay. Madami. Oo, Tatlo yun. forward. Rampa tol. Hindi ko. Babae. S pa. Ellie lang. Patay S. Patay S. LA lang. Ali, forward. Parag ako. Forward na to. Isa pa. Per banda. No, walang ter. Oh, tara. So, LB isa. Kulang sila yung isa to. Katok Nandyan tol. yung ano. Katok. Rampa, Dormid Ares din. baba. Ares baba, tapos catwalk. Kasi isa pang water attack. Kasi. LB. Talunan. Talunan. Patay. 33 last, 33. Dormid lasting ba yan? Yan ba yung dormid lasting? Iyan, Ellie ko. Missing na. D-player ata. Title. Hindi yan natay nag-LA tol. Baka nasa A lang siya or ewan na, win A. Siguro. Uy, off smoke.
Umawak lang ng smoke. Ay, no. Right side, bro. Upal eh. Umawak lang ng Itatapos smoke. ni Kyle eh. Ay, Oy, babares, babares. ay, Stage na ako. Bin nyo ah. Dolby na ata. palikod. Wala. Uy, no! Gago. Go! Puto. Yung ilang salito yun. Malayo ko LA. Ha? Tara, go ahead. Pa-flash na lang Busog muna. na yung Dugo. COVID. Busog Sige, na. Agi. Okay lang nabo. Mahurot ako tulog ka, Royce. Tol, kinuwais. Wala, Tuloy. di Yun ko yung catwalk, tol. Catwalk. Wala. Mark stage tol. Kukunin ko eh. Water din yata eh. May stage. Dalawa. Meron? Taluan. Baba. Patay isa. Patay. Slope baba. Hagdan. Dalawa, isa pa. Isa pang tol. Dormi. Rampa. S lang. Dormid lang. BS na. Ano yung flash nyo? Catwalk. BS na tol. Alam C4, BS na, alam C4. Catwalk stage. Catwalk stage yun. Uy, Winnie. Gago. Alam BS C4 ka. yung dalawa. BS ah. Catwalk. Alam nila C4. Kupal BS. Finish mo ako. Tapat. Kan. Isa pa BS pa yan, BS. Wala. Ay, Ayun. labas ka. Mas ka, Dol. Hit. Ay, labasin. Dol! First one. Kupal Para ka lang- ni Kael. Finish ako. Para ka lang nagdumbot. -1 sila tol. -1 sila. Nice one, kampe. Galing. Nice one. Walang tumawid. LA ka ata tol. Yes. Katok na, Dol. Kato. Kato. Nakatutok lang kaliwa. Uy, nation natin. Forward. Patay ka. Dahan. Kaliwa lang. Forward. Puta. Rampa. Dalawa. House B. Laro Catwalk. na. Dalawa LA. Baba HM na natin. Nakuha. Bitol. Paspat nga LB, tol. Yes, tapo. Ang BS tol. Makakatok. Nasa talo na no. BS. Dalawa. Ay, ES na. B-house. ES Yes, na. Rampa, Tol. 83. Tama. Mid lang, tol. Sipatan nyo. Sniper. Rampa isa, rampa. Pa-HM na natin. Uy, gago to. Sandila ka doon. Mapili ka doon. High mid. Tas Kaya, tol, S kaya. pa. ES. Pakamid natin. High mid. Kaya, Tol, ah. Uy, naka-battle pass. Pangit naman yan. Wala kasi ako eh. Ilalim lang ngayon. Aray Ang ko. ulo lang. Dalawa Sa HM dalawa natin. HM natin, te. Alam si Ipar? Hindi na sino dun. Naklatch mo yun, papaldo ka. Pag na-clutch mo yan, Gago, nanalo ka 10K na 10k. pera ko. Ayun. Sana all! Talaga. Kita. Ano, te? Kita ka na. Okay lang. Paldo naman. Taraban. BS ulit ban. Katok tayo daan. Paspat LB. Yay. Ako na. Mid ka na lang, Ken. Yay. Sa taas ba ito pumipesto? Minsan. Water. Water tol. Uy. House B pa, Tol. House B isa. Ay, LA. Dalawa. Bomba. Gogo. Ay, S. May water pa ba? wala na, house B na lang. Uy, rampa. Patay. Ay, natangin na nun. Wala na, tabi Dalawa mo. LA, ah. Asa daw? B ata. Pwede B. Sa door daw ata, Bob. Ay, na-door na. Oy, babares. Pa-Dorby. Dorby. Isang LA. Baka mag-push. Wait lang, tatawid ako. Nice. Sabay. Tapayan. Isa pa. Baka Dorby, ah. Setting ako.
Ay, gago. Baka ma-defuse dyan. Darby, yan, Darby. Wala kayo pala. Nice one. Pastan, tang ina bot, brad. Aray ko, awit. Dol, wag na yung papayag, Dol. Pili ako tol. Aray. FB. Ano yan? Papayag ako. Bawi lang, tol. Babares kanan. LA tol, LA tol. Smoking Ito ako di LA. babawi kita, tol. Walang, ano na, baka nakaspot lang to, pa-flash ako. Paris ah. Paris pa. S tol, S tol. BS, BS. Rampa. BS last. Hala! Huwag mo i-post. Kasi nagpababa ako.